Шумбрат уледе, вечкевикс ялгат! Мартонк одов мон, Боляень Сыресь. Течи таргочи, кода свал, минь ушодтано таргочинь кортамотнень. Кортатано эрзякс, эрзянседенть. Исяк ульнесь Числав Журавлевонь чачома чизэ. Ульнесь мезде арсемс. Ульнесь нусманя чиденть арсемс ульнесь мезде. А пек вадря тевтне эрзянь раськенть сеськне куродыть нолдынь чумом. Течи ламот эрзятнеде чумовтыть васняяк эрзя раськенть неть тевтнесэ. Ну, неяви, эрзятне аламолгадыть, келесь истовтови. Ламот кортыть, келя, минсь чумотано. Мон арсян истя, та-кодамо чумонь пелькске ули эрзятненьгак. Ансяк а эряви истовтомс сень пингстэ меельце сядо иень перть нилень кирда, ветень кирда минек манчесть эйсэнек, минек чавность сехте вадрятнень, сехте содыцятнень, келень вечкицятнень, раськень вечкицятнень. Истя ульнесь революциядонть мейле, истя ульнесь омбоце тортингенть пингстэ, истя ульнесь Россиянь Федерациянь пурнамсто, зярдо минек алтасть президент, суверенитет, кирди кель государственнойть. Мезеяк алтамотнеде мезеяк топавтозь арасель. Мезе ансяк тень лангс апак вано, мезе кель ардовты, минь ультяно, эрзятне улить, минь эрятано, улить од ломать, конат мелявтыть кельденть, тонавтнить келентень, улить ломать, конат ламо мезе путсть эрямосост эрзянь тевентень. Анокстамсто, вана анокстамсто течинь кортамотнес муевсь монень Вежаень, Эрюш Вежаень, сон нолдтли эрьва чи истямо нурькине валске, эрьва валске, эрзянь валске. А ней вана сон путынзе арсеманзо, тосо валт улить эрзянь мель, эрямо ёжот, отношения. Путызе истят арсеманзо диалогонь, диалогонь койсэ теезь. Ловнуса мон тенек монськак ловнаса омбоцеде, колмотеде, нилеце, мон а содан кода, кона а весть ловнукшныя. Вейке паро ломань кевкстимим: кодамо сон койсэть алкуксонь, эли меремс, асатыкстэме эрзянь авась? Койсэм сон истямо, кодат ульнесть монь сырькаем, авам, сазором, минек велень аватне. Васняяк чевте седей, тевс маштыця, мазый, превей, ваньксстэ оршниця, важодиця, виздиця, мирдень эйкакшонь нуцькань вечкиця, мелень ваныця. Кевкстни сонзэ одов, кодамо сон койсэть алкуксонь эли асатыкстэме эрзянь цёрась? Истямо, кодат ульнесть покштям, лелям, минек велень цёратне, ламо а кортыцят, важодицят, лиянень лездыцят, тевс маштыцят, превейть, сэтьметь, коронь кирдицят, лия ломанень мелест ваныцят, валонь кирдицят. Вана истя ёвтась Вежай эрзянь цёратне, эрзянь цёрадонть. Кодамо койсэть ульнесь, ульнесть кезэрень пингень эрзянь аватне? Койсэм истяткак, кодат улить неень шкань эрзянь аватнеяк. Ансяк сестэ сынь озныльть аволь лия раськень пазнэнь. Сестэ озныльть Инешкипазонтень ды кирдевсть, ванстасть эрзянь раськень койтнень-илатнень. Секскак, секскак, секскак эйкакшост тонавтсть эрзянь кельсэ кортамо, аволь шабра раськень кельс. Секскак эйкакшост касыльть эрзянь ломанекс, эрзякс, эрзянь мельсэ эрицякс. Кодамот койсэть ульнесть кезэрень пингень эрзянь цёратне? Истят, кодамот неень шкань цёратнеяк. Ансяк кезэрень эрзянь цёратне маштсть идеме эрзянь раськест. Чуросто микшнесть пряст лия раськенень, эрясть эрзянь мельсэ. Кодамот койсэть эрзяватне ней? Седеяк мазыйть. Эрзянь аватне мазычизэ, эрзянь аванть мазычизэ нейгак неяви седе парсте, зярдо сон оршазь эрзянь оршамосо. Эрзянь оршамотнесэ пек парсте неяви эрзянь аванть мазычизэ, ёлганя, теке марто кеме рунгозо, мазый сельмензэ, черензэ. Зярдо неень шкань авась корты эрзякс, маряви, теке цёков чоледи-цёкорды. Кодамот койсэть эрзянь цёратне ней? Цёратне койсэм лавшомсть. Ламот симить, кроить, стувтыть эрзянь келенть, эрзянь койтнень-илатнень, а ванстыть эрзянь меленть. Пек сеедьстэ урьвакстнить аволь эрзянь тейтерень лангс. Секс эрзянь раськесь кармась пек куроксто рузыямо. Мейсэ койсэть явить эрзянь аватне лия раськень аватнень эйстэ? Эрзянь аватне пек кеместэ вечкить эсь мирдест, эйкакшост, нуцькаст, эсь кудораськест. Мейсэ койсэть явить эрзянь цёратне лия раськень цёратнень эйстэ? Валонь кирдемасо. Кодамот койсэть эрзянь авань-цёрань ютксо эрямо ёжотне? Секеть, кодамо лия раськень аватнень-цёратнень ютксояк. Ансяк эрзянь аватне ды цёратне а вечкить эсь вечкемаст, эрямо ёжост невтнеме лия ломаннень, сельме икеле. Васняяк эрзятне а вечкить панжадо ломанень икеле палсеме, кутморямо. Вана истя Вежай сёрмадызе эсь сёрмадынзе арсематнень, арсематнень эрзянь аватнеде, эрзянь цёратнеде. Ней седе тов сёрмады валмельгакс уле. Койсэм паро улевель лия эрзятнеяк арсезевельть неть кевкстематнень коряс ды сёрмадовлизь эсь мелест. Койсэм те эряви миненек, эрзятненень, эрзянь раськентень. Терявтодо, эрзят! Терди Эрюш Вежай. Минь ледстинек ушодомсто исяк ульнесь чачома чизэ Числав Журавлевонь ловноса валморозо. Видькстан, сизинь, кувать сокинь, изынь, кувать лазнынь тумонь моргов чочкт. Уксни кизэсь, сонгак ванан сизесь. Сонзэяк, нать, мелявксонзо покшт. Апак нуе лов потс паксясь туи, апак пивсэ колозт модас прыть. Тиринь мода, кода улемс, кода, мекс Россиянь лия масторт трить? Лелят, сазорт, мекс минь аволь азорт, мекс миненек шабрат ёвтыть превть? Кие истя минек менди-свисти, кие ёртни пилезэнек кевть? Шка сась кевкстемс, шка сась сетнень невтемс, кить тенек эзть максо меремс вал. Превей атят, мазый чама патят, мекс минь истя эрятано свал? Вана истямо валморо Числав Журавлевонь, мон арсян, ули мезде арсемс, ёвтаса теде башка ловноса омбоце валморозо. Пек монь вечкеви Числав Журавлев, усксян книганзояк мартон усксян косо мон а улевлинь. Апак лотксе чуди пингень леесь, чинек-венек сон монь терди тов, косто сыргась минек раськень келесь, конань течи копачизе лов. Солыть валом лангсто эень пандтнэ, келем лейнекс туи моданть трокс, нарвить морот эрзянь музыкантнэ, эрямонок карми теке ёвкс. Аволь чаво паксяс валги мором, оймем мари, валдо шкатне сыть, кеман, карми кортамо мастором тиринь кельсэ, апак визде, чить. Весе карми истя, кода мерить тенек минек превтне, оймень псись. Эрикст сеть, кить эсест койсэ эрить, ды кинь седейс ваны маней чись. Вадрясто мерсь Числав Журавлев, мон арсян истя, истя кармияк эрзятнень. Мейсэ минь лоткинек Эрьмезенть ловномсто, зярдо мокшонь тейтертне тусть, ёмасть, а Эрьмезь кадовсь. Ловна седе тов. Месь мон аламодо капшан, батареясь компьютерстэ, тесэ арась козонь нерькстамс неть вилканть, пелян прядови, аламодо капшазь весе ловнан, илядо кежкирде. Мокшонь тейтертне сельмстэяк ёмасть. Эрьмезь туемазост яла а кеми. Неявить тензэ, марявить тензэ, чарыть тейтертне сонзэ икеле, морост кайсетить сонзэ пилева. Пелевес аштесь секе таркасонть. Та-ки кундызе сонзэ лавтодо. Варштась мекевланг — ашти авазо. Ашти авазо сонзэ удало, корты пеняцязь човонезэнзэ: Тесэ мезть тейнят, чаво чиресэнть, гуйненьгак цёрам тон а муеват. Кода тандавтык сыре седеем, сезевсь вайгелем тонеть сеерезь. Стяк седе курок тестэ, эеднем, апаро таркас цёрам озавить. Седе икеле, ва те таркасонть, эрьва чокшнестэ Сурань потмакссто лисниль Ведява, кармиль рангомо, авардиль тесэ кольгиль килеекс. Эрзянь од цёрат сонзэ марилизь, манявильть-чиильть сонзэ кис пшкадеме, чиевильть цёрат ва те таркантень, лоткавильть тезэнь, кона пачкодиль. Аштиль икелест штапо тейтерне, ашти истямо, варштат, иляват. Келеть кундаты сонзэ мазыйде. Ашти нусманя, корты энялдозь. Тесэ экшелинь, цёра неимим. Саизе сон монь паро панаром, домка таркантень сонзэ каизе. Кода лисян ней паро ломань юткс? Сельгенесамизь ней монь цёратне, чамам тейсызь сынь начко кияксокс. Илимизь тынь макст, эрзянь од цёрат, муинк панаром, таргинк потмакссто. Кона таргасы, се мирдем ули. Манявиль лия эрзянь од цёра, Сурас глёнкадиль, тоско кадовиль. Кармиль эльнеме Сурань тейтересь, кармиль пейдеме верьга вайгельсэ ды пургилинзе ведьсэ цёратнень: Вай, иля яка тия эеднем, иля тей монень седей ризнэмат. Саизе кудов сонзэ авазо, вети эйсэнзэ, озны кисэнзэ. Эрьмезь мельганзо моли састынька. Кудос совамсто верев куземстэ кувака марявсь тензэ кузтемась. Чалги ве пильге, карми лексеме, чалги омбоце, лотки оймсеме. Ульнесь кузтемась колмо чалгамос. Колоньгеменьшкас марявсь Эрьмезнень. А чави Эрьмезь эсь барцасонзо, а гайни сонзэ накалиназо. Пезнасть сельмензэ ванозь те таркас ды кувакасто арсезь се ланга. Кувалгадсь сонзэ мазый судозо. Редизе сонзэ истя арсемстэ сыре авазо ды мери тензэ: Мезть арсят, цёрам, мекс нусмакадыть? Мезе прась прязот, совась потмозот? Сэреди авай умок седеем, шкань-шкань маряви, кода сон кувси. Мейсэяк монень сон а ладсеви, а пси кедьсэ, а паро валсо. Ансяк мезде кармась сэредме, ёвтамскак тонеть а винемаём. Содаса ормат, мери авазо, иля мелявто, меньксэсь муеви. Молян тетятень, сонзэ кортаса. Кучтано ломань лия масторов, мутано тейтерь инзейде мазый. Якась авазо, кортась тетянстэнь. Кучнесть ве ломань, чавонь кедть велявтсь. Кучнесть омбоце, мекевгак эзь са. Мекевгак эзь са, куляяк эзь пачть. Кундынзе Эрьмезь парт айгоронзо, кильдинзе сон сынст вармань крандазос, ды кувтолк ансяк эйсэст сонсь пачкодсь, Пурейшань кудос совась пеедезь. Вансы, Пурейша ашти озадо, кудонть куншкасо теке Чипазось. Сядошка ломанть сонзэ перьканзо, нимилявкс ливтнить, якить мельганзо, ваныть мелензэ. Комсешка тодовт лексить алонзо. Вейкеяк ансяк эйстэст а мени Пурейшань алдо. А сонсь ленгть лазны вишка пеельсэ. Эрьмезь сюконясь, ёвтась вейке вал. Вансы, Пурейшань панжовсь кургозо. Мезть якат, цёрам, ды тон костонят? Эрьмезь ёвтызе тензэ лемензэ, ёвтызе, кие сонзэ тетязо ды мезе тензэ ансяк эряви. Седе тов карматано ловномо сы таргочистэнть, мон арсян, тесэ ульнесть валт понгонесть, конат Истовтозь, а содави, кона содан, кода меремс, аштеде мусынь. А муевсь. Барцасонзо, барцасонзо, це молоткасонзо. Улить ламо валт, конат истовтозь, вот молоткась те барцас эрзякс. Накалиназо, накалина, те мон арсян наковальнясь тусь рузонь кельстэ, накалина. Ансяк улить истят эсь койсэ арсемат, гизай валось, ве ёндо те кузнец, гизай кудо те кузниця, а вана эрзя сёрмадсь вейке гизай, те сынст кортасть истя, ват те вана наковальнядонть. Истяк лият валт эзть понгоне тозонь. Минь течи кортамонть кувакасто а карматано ветямо, мейсь мон ёвтынь батареясь озы, а тесэ арась костояк валдо вий, кода электричестванть лемдить эрзятне, валдо вий. Но мон арсян, сы таргочистэнть минь седе кувать кортатано. Ансяк ули истямо энялдома, ялгат. Ули истямо энялдома. Сёрмадодо, мезде кунсоловлиде, мезде ули меленк марямс, кевкстематне эрьва кодат, эрьва кодат, кинь кодат улить. Та-кода, та-коли ульнесь минек вейке профессор, сон кортакшнось истя. Ну, рузокс те нет глупых вопросов, есть только глупые ответы. А эрзякс те арасть апак арсе кевкстемат, превтеме кевкстемат, улить ансяк апак арсе валонь панжомат, те умок молить кортамотне ответить валонть перька. Ламот кортыть ответить те каршо вал. Ансяк каршо вал те аламодо маряви те против, те аволь, аволь. Ули лията эсь койсэ арсема венькс валдось, венькс ответ. Мон венкстинь, я ответил. Мейле ёвтнить ломатне, ули истямо валонь панжамо. Кортынь, пшкадинь сонензэ, а сон валонгак эзинзе панжо, савсь монень туемс. Эрзянь келесь пек вадря, пек сюпав. Мон течи мон кеман, мон кеман, минь сонзэ идесынек. Сон карми гайнеме, гайгеме эрьва кува, эрзятнень юткова. Улить процесст, конат киньгак а лоткавтовить. Мон арсян, ушодовсь вана те эрзянь раськень вельмемань процессэсь. Сон ушодовсь умок, Маризь Кемалень, зярдо ульнесь вельмемась пурназь се шкатнестэ. Ансяк курок ёвксось ёвтневи, а истя курок тевесь тееви, кортыть рузонь бобаскесэнть. Скоро сказка сказывается, но не скоро дело делается. Ялгат, весе ули вадрясто минек. Сёрмадодо, мезде кортатано, покосо сеське озась. Сёрмадодо кодат тевтне, кода эрзянь келенть тевензэ тынк велесэнть, тынк ошсонть, кода тонавтыть эрзянь келентень школатнесэ, вана тесэ чиновниктнень кунсолат Мордовань, Нолдынк чумом. То ёвтнить весе вадрясто, тосо фестивальть, мезть тосо ютавтыть. Ансяк мон арсян, ансяк шаршав, конанть удало кекшезь сынст мезеяк а теемась. Вадря, ялгат, нолдынк чумом, илядо кежкирде, алкукс кадовсь монь 5% батареянь виезэ, валдо виезэ. Секс монь эряви прядомс кортамонть. Сы таргочистэнть кортатано седе кувать, седе, седе кувать, седе кувакасто. Вадря, сюконян весенень, кие кунсолось, вастомазонок.